กรณีการที่ไปในสถานที่ต่างๆที่ต่างๆจะถอดละมวยปีเนี่ยไปแตะแต่เราใช้ในมวยมวยต่างๆมวยที่กำลังมาលើកទី1សម្រាប់ខ្ញុំដែលចូលរួមកម្មវិធីបែបនេះហើយមានក្រុមហ៊ុនជាច្រើនមានក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតក្រុមហ៊ុនដឹកឬក៏មានក្រុមហ៊ុនហ្គេមមានធនាគារមានអីជាច្រើនអញ្ចឹងណាដែលគេមកចូលរួមដាក់តាំងបង្ហាញមាន booth នៅក្នុងកម្មវិធីtag នេះដែរអញ្ចឹងណាមាន MSI មានញ៉ាំ24មានអីអញ្ចឹងទៅហើយនេះយើងឃើញគេមាន cosplay គេមានអីដែរអញ្ចឹងណាហើយក៏មានការចូលរួមពីខាងរោងភាពយន្តបាទមាន legend មានអីណាបាទហើយ cosplay មាននិយាយចំមានបងប្អូនចូលរួមច្រើនណាហើយនេះញ៉ាំ24កន្លែងនេះគឺគេកន្លែង legend cinema អញ្ចឹងនៅហ្នឹងគឺមានបងប្អូនយើងដែលគាត់ចូលចិត្ត cosplay ហើយឥឡូវឃើញអ្នកគេពងថតហើយឥឡូវដាវឃើញដាវវែងវែងអស់ទោះមកលើកទី1សម្រាប់ខ្ញុំហើយមាន Spider-Man មានអីអេតំណងដែរតើអញ្ចឹងមានក្រុមហ៊ុនដឹងជូនមានអីនេះវ៉ាវណាវអញ្ចឹងណាហើយមានច្រើនណាហើយនេះគឺហូបmascot របស់គេនេះហូប anime ហូបអីអញ្ចឹងណាកន្លែងនេះគេមានគេមានកន្លែងប្រកួតហ្គេមដែរគេមាន contest មានអីអញ្ចឹងទៅហើយនេះហ្គេម computer អញ្ចឹងគេមានហ្គេមអ្នកឃើញហ៎គេមាន gamer កំពុងទៅចូលរួមហើយពាក់កាសពាក់អីអញ្ចឹងទៅហើយកាសហ្នឹង inverter បាទ inverter ក៏មានប៊ូតនៅហ្នឹងដែរហើយកន្លែងនេះ stong របស់ PUBG បាទនិយាយចំគឺមឡប់ហ្គេមហ្មងបាទឃើញហ៎សើអ្នក cosplay អ្នកកាន់កំភ្លើងហងកាន់អីផងមកលេងអញ្ចឹងណាក៏មាន stong ភេសជ្ជៈរបស់ Steam មានអីកន្លែង Pixel មានអីអញ្ចឹងទៅអង្គុយលេងអង្គុយអីអញ្ចឹងទៅបាទកម្មវិធីនេះឮថានៅស្រុកគេអញ្ចឹងគេលក់សមុទ្រ1 20 30 40រៀលអញ្ចឹងណាកម្មវិធីនៅស្រុកគេធំធំហើយលើកទី1ដែលកម្មវិធីស្រុកខ្មែរយើងធ្វើហ្នឹងបាទហើយអានេះគឺនៅ Olympia Mall ហើយកម្មវិធីហ្នឹងគឺតាំងពីម្សិលមិញបាទថ្ងៃសុក្រសៅរ៍អាទិត្យបាទ4 5 6ហ្នឹងបាទអេ3 4 5សំទោស3 4 5អញ្ចឹងថ្ងៃនេះថ្ងៃ4គឺស្អែកមួយថ្ងៃទៀតថ្ងៃតិនអញ្ចឹងណាថ្ងៃ5ហើយឥឡូវកន្លែងនេះខ្ញុំដើរមកកន្លែង stong របស់មិត្តភក្តិខ្ញុំបាទកាមេរ៉ាហាត់បាទគាត់ supply ខាង aperture ខាងអីអញ្ចឹងណាខាងភ្លើងខាងកាស inverter អញ្ចឹងទៅហើយកន្លែងនេះគេកំពុងតែប្រកួតបាទគេដាក់មានមើលអញ្ចឹងគេលេងនៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងប្រកួត Mobile Legend អញ្ចឹងណាគេមានក្រុមបាទគេប្រកួតប្រហែល5នាក់អញ្ចឹងណាហើយម្នាក់នេះកំពុងកាន់ទូរស័ព្ទឲ្យលេងហើយបាទហើយក៏អានេះគឺ Victoria បាទ Victoria ហើយក៏មាន Caster យើងពីរនាក់បងប្អូនប្រហែលជាដឹងហើយឮតែសម្លេងហ្នឹងក៏ដឹងថា Caster ហ្នឹងណាគេដែរអញ្ចឹងណាCaster សង្ខារ2នាក់ហ្នឹងគឺបាទគឺមីលីមួយ I Frog បាទអូសើអ្នកពូនញ៉ៃលឿនដូចគ្នាពីរនាក់ហ្នឹងគឺជំនាញមកគេណាបាទមកមុខនេះនោះស្អាតទៅហើយ Ice Prop ពងໃຫយអញ្ចឹងបាទនឹងពីរអ្នកហ្នឹងប្រុសស្អាតពីរអ្នកហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកលេងហ្គេមស្គាល់ពួកគាត់ហើយមើលទៀតបាទដើរមើលមកជុំទៀតឃើញ cosplay ដូចគាត់នេះគាត់ស្លៀកពាក់អញ្ចឹងសួរគាត់ធ្ងន់អត់គាត់ថាអត់ធ្ងន់ទេក្បាច់អីទេតួអង្គណាខ្លះទេសុទ្ធតែជាលក្ខណៈតួអង្គនៅក្នុងរឿងឬក៏នៅហ្គេមនៅអីចឹងគេ cosplay anime អញ្ចឹងណាបាទនិយាយចំគឺតំណងបាទហើយខ្ញុំក៏ឆ្លៀតនិយាយចំពីច្រើនខ្ញុំបាន stand by នៅកន្លែងនេះដែរនៅជាមួយខាងមិត្តភ័ក្តិមកលេងចឹងអាចមកថតកន្លែងនេះបានគេមានភ្លើងមានអីចឹងណាហើយកន្លែងនេះក៏អាចថតបានដែរគេមាន LED ផ្ទាំង LED អញ្ចឹងទៅ
chứ mình đọc hàng đi sợ cái lại môn năng mấy miền ghé miền ấy hay mà đông hàng đi cứ cosplay mà bông ôn ai nom côn rồi còn nom khmui nom pho này mà bàn những cái lại những cứ chờ nè hay pe mau đi pe liền đi cứ ở toàn sơ miền mà nữa phụ nhầm tới ngày mình cứ trong phần to bị mau bài chẳng là nghiên tiếp chập đau mà nước mau rồi chập đau mà nước mau vậy trong nhóm xôm nhóm khơi là miền bông bồn chùa rùm chờ men chẳng á nè với cảm thấy nó cứ lực tìm mối ở đây và tôi cảm chỉ dương miền cảm thấy bị po bài game bài technology cosplay những từ bà đi stone cái miền bông bồn khơi nhưng mà nè sợ là bị bài tu ăn cái nông rương được cái nông ấy mối chẳng á nè cái nông ghé mấy mối những từ bà kê cả miền lụa vật thổ nụ sao và đấy lụa ấy chẳng á miền ấy nè mê miền tộc ta miền ấy nhận tới hai cả miền stone lụa à ha lụa phê chạy đài để khả năng nắng á nè bàn chuộc con đi hồi nhóm cả bàn xua con mà mặt pi đài xong xong xua môi bàn đấy ngon đấy hả tê à hả tê à chẳng đứa con dậy mình chẳng có hấp ngôn thế ai lời ní cứ chúng ta cắt lại stone lại cái độ ha lụa ấy chẳng anh được hàng khỏi ní chẳng cái miền top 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 ấy chẳng từ miền origin cafe miền lụa mon lụa ấy chẳng tới ấy có miền coi miền ấy đài chẳng anh á lại ní đôi chỉ tu ăn ní đôi chỉ Aquaman nâng ngày cái lại ní cái lại hưởng chẳng cái miền Spiderman miền ấy chẳng tới bà miền Maleficent miền nan chẳng á nè hello oh Maleficent nan nhưng tới mục tiết nhóm còn ai đã video chở nên không nắng đây chở nè anh ấy cosplay tụ tu và tụ tu giờ trong nhóm bạn ai đã được ơi nhóm cắt cắt đây nhóm đã ơi bông bông được ơi để bạn tụ sân này chẳng nè và hai video này cắt hai phần liền mình đỡ và hồi âm miền này dù thèm thề thế hay ní cứ nơi lại stone ở aperture và inverter aperture ấy nó cứ miền phơi miền ấy bông bông này từ thọt bàn những cái bà hay ni cứ ai đó vào nền nhà kê thế chứ bà khang cầm bẩn ít phật còn miền sâu miền này nè nắng đai bên này nhọn bàn nơi thọt nơi thế sầm phía tu ong và dương khang cosplay mối tiện nè chấm sầm phía mối quạt tiện và khang camera giờ bắt được phim xong xua môi mơ khơi nhé ố khang đi cái tu đi tu tu đi camera giờ bắt được phim xong xong thêm môi được chị ấy này tai rồi ôi chàng ấy tai đa tuổi cái đa tuổi kìa đa tuổi anh làm nên nó nữ của cái con Adam luôn tầng rác hơn ông rác cái rồi ok họ muốn chơi đây cái số tuổi đang là nghỉ hết là nghỉ hết là nghỉ ở trong bên em để chờ tinh đồng cho thấy cảm thấy cái men ở play này men cái miền ở cosplay cái miền ở game bên đây giống technology nhớ cái này nó ngay giang lên đó nó ngay sản phẩm video đó chỉ phần năng đấy nhập bật ấy phần đây nhập đặt được video highlight xem anh mở đấy để học một bài video nhóm cơ thể bị chọc hay hay này cứ sạc cam bị hẹp xem xe để chập đa mình ở chập đa mau hiện chờn chẳng ấy nè chập đa hiện mình ở chờ này chẳng ở nhóm có cơ thể đập phần nắng chẳng bom bồn ai tu sân nhà ban hay ai châu rùm tu sân nhà ban nơi hàng Olympia Mall chẳng cái miền lụa sập bọt đuổi đài chẳng ấy nè bom bồn ai tu châu rùm ban bà nom mấy nom ấy tới mơ tới về ai play ở rầm chẳng ấy nè để xa lực tì mũi để cầm chia dương miền cầm thì chẳng ấy nè ba video phần nâng tế chụp kia nơi không video cái đó bà complete bà chui subscribe channel tôi chạy phóng bye bye chào mừng đi bạn.